lom. Ya, meusti. Oke, dah. Nyan lagèe na bilong meurota. Na dong lé na bilong mangan, na. Bang, bang, jih dong lé. Bang, bang, bang. Neudong lé, bang, hai. Hoi. Hai. Neudong lé, neudong, neudong lé. Droen Dilan, eh? Ha? Droen Bang Dilan, eh? Bang, droen Dilan kan? Nyang Dilan main bilong man. Dan ma tu Honda ka tulak dia. Ha, droen cit Dilan, bang, Purse. Purse Dilan dia. Mang buet nama Aceh, teman. Dilan buet ke? Dilan, Dilan 2020 lam nyan. 2020 ya, aku nyoe ka bantu dah. Dilan na goleng-goleng droen, cit na goleng-goleng droen. Bèk numpung-pung dua, bang. Bak TV. Nyang sosmed sosial bina. Peue sosmed media, peue sosmed sosial tu. Dah, bang, hai. Ilôn tapi ulôn tabilong drama YouTube, bak nyoe, bak jéh mandum na. Kalau kalian mandum lom, bang. Hai lo, hai. Hai peue hek mai droen, droen, droen Dilan, droen Dilan. Cit Dilan droen apa? Mengaku yuk, nyoe Dilan droen. Dilan toh deh kai tiga. Ikop, tapi ku kalian droen. Dia bersih undang-undang sama adat, ha? Lanu laneh kah? Mana pakai mana mai droen dah? Nyoe payah rayak, bang, dah lihat buka puasa, urut tengah maghrib ko. Anak pue lo tadi, tulang dah dah. Maté droen jeuet kureueng. Kampung. Tulak. Oh, Dilan peue lom tu? Jeuet-jeuet rumoh kak nyan Dilan. Jeuet, leubeh gèt. Ulôn Dilan di. Dilan droen kah? Dilan. Ya, jih nyoe droen Dilan. Awak, nyang kau kupi nyan lah. Nyoe, oh, oh, nyoe, nyoe. Dilan jeuet kau pasal rumoh kak dia. Ya, tu. Urus kau mana? Nyoe kan? Jadi jeuet lah tulak undang. Ni dah ya, rumoh ni buka puasa juga, bang. Ah, beres, ha. Ya, lama-lama, bang, rumoh lôn. Jeuet, ya. Tulak je, ah, beres. Ka beres tulak ju. Kan tidak.